Amanta Debata tu hita nang songon i saluhutna angka amanta raja dohot inanta soripada angka horong ni hulahulanta. Asa marhite i asa mangido hita tu Amanta Debata. Dilehon Debata do tu hita simangido. Ndang na talu mangido hita na tu Amanta Debata, tongtong do diramoti hita. Jadi on pe naeng di hamu parmusik nami. Asa tung anggiat ditolopi angka amanta raja dohot inanta soripada tarlumobi horong ni hulahula nami di ulaon sadari on. Di na laho manjua mangalap tua ni ulaon manang tua ni gondang hami. Baen damang ma jolo. Asa husomba hami Amanta Debata, baen damang ma jolo sombasomba i tu Amanta Debata. Alualuhon ma. Mauliate ma amang parmusik nami. Di ari na balga, ari na marsangap di hita halak Kristen, ari haheheon. Asa hehe angka pasupasu sialon nami sian amanta raja saluhutna annon nang songon i do angka na mangholongi hami nang hulahula nami. Alualuhon ma jo tu angka amanta raja saluhutna dohot inanta soripada. Mauliate ma amang na dialualuhon ho tu amanta raja dohot inanta soripada saluhutna di angka pangidoan nami i. Asa tung anggiat ditolopi dongan sahuta nasa ulaon nami on. Didok natuatua, tinawa landorung bontar gotana, i do tabo ni na mardongan sahuta. Nang pe asing-asing margana, sisada ulaon do i molo adong angka ulaon i. Alualuhon ma tu dongan sahuta nami. Mauliate ma amang parmusik nami. Gabe amang, gabe. Hata ni ompunta sijolojolo tubu do mandok. Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa, baen damang ma jolo gondang somba i. Asa husomba hami Amanta Debata nang songon i amanta soripada, nang songon i do amanta raja nang inanta soripada. Baen damang jolo gondang somba i. Mauliate ma amang parmusik nami, nunga dibaen ho do gondang somba i. Saluhutna do amanta raja dohot inanta soripada na husomba hami, tarlumobi ma i Amanta Debata nang Anakna Tuhanta Jesus Kristus. Nunga jongjong hami nuaeng dison angka na marhula marboru, na mardongan tubu. I ma keluarga besar marga Simanjuntak. Asa tung anggiat sian pomparan ni ompu nami, nang songon i dohot hahadoli nami Somba Debata sian dohot anggidoli nami Tuan Marruji Hutagaol. Asa dia angka pasupasu sipasahaton ni Amanta Debata nang marhite Anakna Tuhan Jesus Kristus di hami na marulaon di bagasan on, nang songon i tu amanta raja dohot inanta soripada. Didok natuatua, bagak do hotorhotor binaen gabe sangkotan marhaliang. Bagak do halak na manortor jala huhut ma i nian. Baen damang ma jolo gondang i.